Nijang Karbi Anglong arlo patumi Vosik niphai 17 arni PWD asaikam atum Tumpreng pen Dongkamukam adak kacheleng atovarpi along kedo ahilik akarnuk muchot along arlong thoksi kapacheklam asai keklempon. Narendra Modi asorkar mate BJP asorkar nangcharilo pu pen ningkan sirkep angbong kachingthur asai amo klemklepin puke jongdam un-e. Setame Nijang Karbi Anglong arlo along konatnat atovarpi si rat atum mesen atovar kachelengpon longlo. Non Nijang Karbi Anglong arlo Assam Mala scheme pen tovarpi nangselam lote havar arat atum kacheleng joike pu. Tangte bangso atovar nanglele angko ke bangso atovarpi ilitum chehelap nangnelo ma pu ta havar arat atum pen chethan prelo. Bangso atovar ningkan ko-an pen lone kahingno setame langding titi. Tangte PWD asaikam atum pen patumi Vosik niphai 17 arni Tumpreng pen Dongkamukam adak bangso atovar kopi athesi kaselampon ma. Bangso atovar kacheleng arat atum pen Karbi Anglong Live athengno along kaningjepon alamthe non ilitum arjupon sinang. Kasemar lapuson do di. Semar mane haladak, ki Karbi Anglong Foundation Day laso ajoine si la thok ibru factor alo. Chalo di. Oh, nanglitum aphan ke latum mathathelo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan pini nanglitum pen choningri dunji dun ma tovar aphuthak? Choningri to, kopulo choningri jongjong lo lahai le. Acha. Lapuson, adi pe. Lapuson lo ke di aphrang sen sitame. Oh, lapuson. Tovar aphan. Halapu auto kachovek atum pen Nijang Karbi Anglong arlo atovarpi ko-ansi keme ma lapen ko-ansi kahingno ma angton pen Karbi Anglong Live athengno along kethanpon alamthe le non ilitum puthot arjupon thu sinang. Tumpreng dolong pen ha, Dongka Sarali an lo. Tovar mesen ma, Tumpreng pen Dongkamukam. Lason ali long lo. Lason ali long lo. Ali si jo non inut le dam ta keso keme kachepon ta kasiksak ekanong lo. Itum mata auto si chovek mati ya. Auto chovek ta soder mede ta kachongdat pinang mati. Pini gari thepo, private gari ta chohang le. Apu ke la auto kan si chopon sitame. Tovar ajak pini pina ta chethan dolo. Kedam anta kakosto thektik, school kedam kevang atum anta kasiksak thektik lo. La bonai detpo, side bam thokthepo, bonai det pen chiklo jon jon ni ta, no dak pisi thek no. Elat ver ali mati. Te kethan ta pute lang hua non ta yo. Ahok, kachingthur asai amo klemklepin puke jongdam amatsi un-e. Rongso rongbot ajo an setame prekjam kachingthur asai amo ke klemlo. Bonsitame penang an aningkan pen setame Nijang Karbi Anglong arlo Tumpreng pen Dongkamukam, Dongkamukam pen Vothatlangso, Vothatlangso pen Hamren rongsopi an kacheleng atovarpi ke ko-ansi keme ma mate kahingno ma ke havar arat atum si chinilo. Lasi bangso atovar mehusi mesen pen kacheleng longji ma ke mo apor si chinilo.